Aphrangsi neli video along nangkelang nangver atum aphan chorolo. Pini video abangke nangtum aphan neli isi neli thek-o pen labangso video selam kali. Sitame ilitum Karbi Anglong situation abangke non abangke lason angdeng dokoklo. Ilitum anuttin sitame amethang party kachepangtangji lason aphansi klemrong asonlo. Athe regional party sitame ongpiklo. Di hisap si ilo dolo, aphrang tang keseng keseng non sitame dopiklo, lapen ako seng non keseng itum dothu la, lasi neli ahin pen kachiningri abangke lason abangke klem nangnelo. Ilitum hemprek si kenai pute ilitum hemprek apharman chesong pamik kana. Lasi ilitum regional party ke-ong-o nangne isi vet achok. Non ilitum Karbi Anglong kang ingtang kring lake APHLC helo, laso regional party aphan itum asat lang na, mane ko-an keklem thek thekthe. Sitame alangtum aphan iphong election paidon sina. Sitame ilitum chingrire chedonde. Kaita kaparemlo amatsi ilitum abangke mane ning chethe thai avedetlo. Non BJP sorkar sitame ilitum kadokave sitame chinilo. Di. Lasi ilitum regional party chepahai pute kolo si non monit atum ka-support ke-ong ma la alongsi mane cherap chetudun nangpo. Athe non APHLC ingtangpiklo, J I Kathar kejapon APHLC abangke. Sitame non ako adunthu pipine keseng non tap dia, ha pipine HSDF tho, pipine hala APHLC ta duplicate ado, hini kethom sengdet, o lason abangke ilitum kachingrire angtheklo. Lake ilitum nahok ta lelelo lake. Karbi akhei atum ke vote kekom aphuthak ko vote chethak thu krai krai po, BJP ko hai thilipo lake. Lasi ilitum regional party chepahaiji pulote ilitum ning isi do nai.